Dale. Bueno, primeramente un saludo para todos mis amigos y personas de Santo Domingo y de todo el mundo que conozca de esto que yo estoy picando aquí, que es aquí una papa. Ustedes van a coger y van a rebanar esa papa en muchas rueditas como si fueran a freírla. Y van a coger esa papa después que esté totalmente picada y la van a coger y le van a rociar por encima a este vegetal un buen poco de azúcar parda. Si quieren la hacen así picadita y si no la hacen guayada. Ustedes van a coger, todo el mundo conoce lo que es la papa y le van a, después que tengan sus manos bien esterilizadas como mandan ahora con este problema que hay de esta gripe mala, y van a coger y esa papa la van a coger y la van a forrar así mismo como yo le estoy haciendo con azúcar parda entera. Van a cubrir la papa, toda la que hayan picado o guayado, y la van a dejar como por media hora o más, hasta que ustedes vean que esa papa, el azúcar la va milando, y luego cuando ella echa un poco de agua que le va a cubrir el plato, van a ir tomando esa agua de papa por una no, porque una, si la tos es muy fuerte, con una sola tomada no se le va a quitar. Tendrían que beberla varias veces al día. Se la pueden beber las veces que quieran, porque eso es un vegetal que no hace daño a nadie. Esto lo pueden beber desde los niñitos chiquiticos hasta las personas mayores, bien mayores. Y por fuerte que sea la tos se le va a ir eliminando. Según se va mirando la papa, así mismo se va eliminando la tos. Hagan este remedio como un aporte a yo poder ayudar en algo a la gente de salud pública con este problema que hay del coronavirus. Si no quieren hacer eso. Espero que lo hagan. Si el que hace este remedio le funciona, por favor ustedes lo comparten a sus amigos y personas que estén pasando por este momento y aún todavía no tengan el problema de la gripe. Ustedes como quieran lo van haciendo.